yn o'n i di Original Roofing Company, da ni o Blaenau Ffestiniog, a da ni yma yn creu to allan o hen bloc sydd wedi dod off y domenau yn Blaenau Ffestiniog, a rhai o Penrhyn Quarry yn Bethesda. Sut da ni'n machu? Wel, da ni'n just yn trio dangos i bobl beth da ni'n gallu gwneud efo llechi, rili, a gweld sa bobl efo diddordeb cael ni yna i wneud beth ar to nhw. Da ni'n mynd i'r Almain blwyddyn nesaf. I dysgu sut i wneud, beth yw, cladio, ond mewn ffordd creadigol, ynddi.